impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses, mahalaga kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Borromeo, digdi sa DZGB, ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Pukayat ng maningil na ang inang kalikasan. Libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan. Kaya't marumit, mabaho ang ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Mga tugang, good morning po sa Indoga Boss. Welcome back sa kaya pong programa ng pong pag-aaga, Aldaw nin Sabado. Petsa 11 na po sa bulang Enero 2025. Boses kang kapalibutan. Good morning po sa mga kababayan natin. Ako po ang sinong lingkod, Mardila Dengiba, Sadit Sana Ferotian. Siyempre, sparring partner natin, Padre Mamoy Borromeo. Papansin Fresh and alive. mga kapaligiran. Hindi virtual hindi virtual, kundi kunyan, flesh in the studio. Good morning, Father. Good morning. God's blessings sa Indoga Boss. Yan. Alright. And nakantabay na si Sir Edwin Naribangkos, no? So yung magkakatalakayan ngunyan po na pagkaagata. Aram po nindo, very important po ini na tema ta. Paglawgan Enero, garo itong mga namatian tang shear line is parang eye-opener ito, Father. Yes. Na pinatana kita kan sobrang tubig. Tapos nag-realisar ta na ang mga pinagiribot ang mga kali medyo na-overwhelm, hindi na kaya. At saka may mga salog na mga... Ano nakaka-overwhelm kan mga kalinga, kan mga kanal na yan? May mga salog na nagharebabaw na. Pagkatapos may mga nagkadiscovery kita na nagparataw-pataw sa mga basura. Yan, human ang gadaan. Ang ano man na basurang itapok mo, mabultana sa imaw. Yeah, parang your foolishness will go back to you. Well, your foolishness, your foolishness will go back to your head. Yan. So talagang sabi nga ikan, sa paglaupo kan 2025, padagos po na piggahampang kang Pilipinas, ining darakulang hagyat sa pamamahala o management kan solid waste. Na nagkapailing, Father, nakaipuan talaga nin tulos asin sustainable na mga lakdang na makabago na solusyon. Iyo po, magayon po ngunyan ang tema ngunyan kan kaning Zero Waste Month. In integrating sustainability and circularity into the informal waste sector. Ano dahil mga hararo mo natataramo nun integrating sustainability,
circularity into the informal waste sector. Yan, parang parang malaw kita naman, Father, sa culture of circular economy. Yeah. Na Ang ano iba, yan? pick up po yan, regenerative economy. Yan, parang magsulong kang sustainability tapos mabawasan ang basura. Iyo po, sustainability po baga. So, bako sa ng pagpuon, masigasig pagpuon, katapos minataper off. Yung parang Nawawara. parang Kaya kinakaipuan talaga ang sustainability. Yes, so ang aram ta, Father, ining circular economy nakasentro duman sa pagbawas ng basura, tapos sa pinakamarhay na paggamit ka mga yaman o rekursos natural sa paagi kan mga lakdang arog kan pag-recycle, sa girari na paggamit o reuse, pagbawas ng konsumpsyon, yung refuse, di ba? Ang pinakamaray talaga kaya, pinakainod sa gabos, refuse. Mhm. Refuse itong basura. Correct. Refuse, kundi kita baga, mga mall culture. mga shopaholics, pamiring igwang sale, talaga, bakal sarang bakal. Sige sa nang barakal ta. Lalong-lalo na po bagangunyan na kadakol ki mga nagka-receiving regalo. Paano pa nga nagkaburoksan? Correct. Ay. Tapos so mga in-order ta pang online na nakabubble wrap. Iyo, dagdag pa yan. Ay, ng bubble wrap pa, dagdag pa yun yung waste. Iba. Okay, di. Ano yan? Si Sir Edwin, haluin ni na, abira sa ka-farmers ta, haluin ni na, sabi nga ni kayo ni nagagampanya para mabawasan tan sa mga basura. And actually, they are into producing fertilizers, Father, di ba? Iyo po, yan po bagay si paano si Edwin sa Menro. Menro katapos landfill. Yan. Oo. Sa landfill. Yan. Sir Edwin, good morning, tabi. Good morning po. Well, Kay Father Happy New Momoy. Year! Yan, Happy New Year, tabi. Sabi ni Father. Yan. Alright. Sir Edwin, good morning. Ngunyan pong January, yung baga ang pig-declare kang presidente, kang Pilipinas ka ito, under the proclamation na Zero Waste Month. Iyo po. Garong anniversary kay itong sa pagkakapasar kang Republic Act 9003, itong Solid Waste Management Act. Now, ano ang sabi nindo, Sir Edwin, sa kalipas na 24 taon na pagang kampanya ta kayo ni, kumusta tabi ang sa indong assessment? Actually, Sir Mar, siguro ta nagdadako lang population. Grabe talagang basura. Anyway, ang gibo baga kaya dito sa to segregation sa barangay or sa household. Kami sa LGU, ang rule may collect and transport and process ang waste, ang solid waste. Okay. Ngunyan, aram ko, sa gabos na LGU, ang problema talaga ang proper segregation. Aram tamang pala, ang gabos na basura, nag-agi yan sa kamot, kisarong individual. Warang basura nila nag-amot nag-agi sa muro. No, halimbawa na sa ngayon sarong individual minakonsumo ng 16 kilos a day na basura. Yes. Maski balat ki dulce, minaagi yan sirma sa muro, sa Yeah. kamot, sa lambang individual. Okay. Kunyan, ang dahil na-internalize sa household, buda sa tuya mga sadiri, ang proper disposal kan or sa paglaan sa mga butangan. Kaya nagkakaproblema po ang waste management na dahil ta napiperfect Yung ang Oo. segregation. Dahil nagpupunta dapat sa harong. Dapat Yan. sa harong mapon. Segregation at source. At source. Sa mga LG, aron sa mo po, kami digdi sa site, biodegradable ang sa mo yung pig-address kang facility. Ano yun na kita? Siguro ako mag-12 o 15 taon na ako dyan sa facility. Dahil napiperfect ang segregation, Sir Mark. Iyo. Oo. So, dapat na-internalize. Dakul na basura na pwede pang gamiton. Iyo. Oo. Mapakinabangan ko na. Digdi sa mo,
minsan, yun na nga na iyan, itong mga kinakalkal baga sa kanal, dahil na ipagsabay sa mga biodegradable, tayan, rejectan sa mo. Ayun. Dahil na Oo. mapaprocess into organic fertilizer na pwedeng gamiton sa food production. So gustong sabihin kan Sir Edwin, baka ugabos na basura, itaw ta sa gobyerno. Yes, pwede man. Magayon man iyan. Segregation at source and composting at source. Correct. Saka, bako sa nagawad Pwede segregation. Bako sa nagawad segregation. Kung minsan paano, magreklamo man ang iba, nagsisegregate kanya kami sa harong. Pag kolekta gaya, bibiri manggiraray. Saro pa iyan, Father, na medyo kulang talaga sa orientation mula sa doon kang pulisiya, kang 9003. Sa barangay naman, ako na-observe ko, may mga eco-aid kita, may mga pasilidad man na nagsisegregate talaga. Kaya lang, hindi man ang mga eco-aid, di sa ramok lugod, sa dadaraw niya sa MRF, kung mo nagmamaradali gayod, or talagang dahil man talaga nagsusunod gayod, isarabay manggiraray, so mapapakinabangan, narugsa mo na nabubulo, luman sa mga residual. Ay, Yung nga na yan, nagkapera po bagang klasean. Ang nangyayari, nadadala sa sarong pasilidad na residual sa mapapakinabangan dahil na nagagamit. Ayun, nadudoble pati ang trabaho ta. Siyempre, masigregar man ka mo. Yes, buka, may charge na bagay yan sa mga landfill. Correct. Magabat. Magabat. O, tapos kilo pati yan. Yan. 50 kilo. Mhm. So ako bilang point person, Sir Mar, na naka-entraman digdi sa solid waste management, pasalamat man nga ako sa mayor na nagka-adsa ko dyan, nagka-experience akong marami digdi sa basuran ini. Actually, Sir Mar, ini ang mabuhay sa agriculture kapag ang mga biodegradable na process. Iyo. Aha. Hindi ang masimbang sa high cost of fertilizer, mula sa sustainability, kang farming system. Apa. Ang fertilizer na organic, alam ko yan, alam na kang iba, magayon, as in lifetime, dahil nawawala pag kinaad mo na dyan sa imong area of planting o kaya sa crop area. Ayun. Kaya po Saka- ako, bilang inibaga Sir Mar, Father Momoy, inaaloy ta na bagay ng pigduduo na ang sa kuya, mailaag ta sa puso mula sa isip ang pagsigregar kang basura. Ayan. Pader? An ko yung nga talaga, bako sa na siguro, kung malaw kita naman sa circularity, circular economy, kung mapipwede, bako sa sa MRF, nakatambak man sa nagiray dyan. Tapos bako, kung minsan misklado pa, mas magayon siguro kung talagang duman sa recycling, remanufacturing, o kung kaya, nganing ito baga may iguana po bagang manyan kay waste to energy. Na kundi ang waste to energy dapat nakulaon na facility yan Iyo. Oo. na nakulang facility yan, na nakula man guta ng tabang yan sa nakula man ng tabang guta na yan sa electricity, renewable energy. Yan. Tsaka ano garo Pader, no? Yung pwede mong garo yan so saralit sa ng mga isminting. Yung na magamit yung paggano kang basurang yan. Iyo. Oo. May Sir mga Edwin, ang kadaklan ugarin tita raw sa tuyig di kay ko so incinerator sana incinerator. kulang man. Ay, nga tayo ito nagkukunyan. Paano to? Hello, Sir Edwin. Naka-monitor ka rin, Sir Edwin. Nag-feedback so, Sir Edwin, pakibaba mo po so monitor mo. Sige po. Nag-i-echo kita, nag-i-echo. Ayan, okay. Sige tabi. Alright? Okay na, Sir Edwin? Opo, Sir Ayan, okay na, sige na. Okay, Pader. Sa YouTube po baga, kinakaipuhan na talaga, pwede man na sa date. Pero mas magayon ko na kung talagang kada syudad o kung kaya nagkaperang banwa, sarong facility talaga yan. Kaya tapos, kaya nga ni baga, kwenig dyan informal sectors, tangani na sinda mismo,
sa iba bang syudad, nagdadara ano to, sabi mo Mar, na nagdadara yung mga plastic sa sarong facility, katapos mabiltada sa imo, Iyo, may kwarta. may kwarta na. Araw duman sa sa Queenstown, Australia kina Jeff Santos. May garo may pigdara sila kay itong mga plastics na mga ali sa mga bote baga. Mga ano yan na kikag nila duman sa garo ATM. Tapos ligi ko ito kan ATM, garo ATM. Kikwintada pagluwas, may kwintada tapos tawang kang kwarta. Ngunit mapili ka duman kung tawang kang kwarta o kuha mo sa kwarta o i-donate mo na sana sa charity. Ayos pang ko ta. Nagayo doon. Pero, kayo po ito pa mga circularity po baga. Digdi kayo sa tuya pa din. Nagkukolekta kayo sa mga kunyan. Mga anong apod kayan. So, nagnenegosyo man ka na nagkapabakal sa mga junk shop. Yeah. O yan ang mga taga-kolekta kaan. Diba? Bako kung sa harong ko ta, di okay na. Dahil na malpasiring pa sa facility, dahil na maduman sa MRF, dahil na maduman sa landfill. Di medyo bawas talaga. Magiging zero waste talaga. Nakulaong nabagay ko na kung paghali yan sa arong mo kan makolekta, halos dahil ka ng Dahil nang makulikta. halos dahil Dahil nang basura. Ayan na talaga ang zero. Okay. Sir Edwin, anong mga strategy po ang giribo nindo dyan sa Menro para maingan nyo ang mga kababayan tang magsunod ng tama duman sa provisions kan RA 9003? Actually, Sir Mar, ang pinakamagayon talaga, education, Tapos, ang information, sabayan kay action. Ay, man talaga. Ang katuyan talaga kaya na solid waste management, yan na RA 9003 is awareness and action. Kundi, Yes. pero nangyari, puro sana awareness. For 24 years, puro lang kita awareness eh. Yung action, kung igwa man, garo, dito ng porsyento. Oh, Paano pero- ang sistema di? Iyo po. saro pa man Actually, ang doon talaga, Sir Mar, Father, ang basura, kung kaya kang gobyerno, limitahan na ang plastic. Yeah. Iya po. May nahiling akong mga lugar. Ang tigagaramit na mga food pack, itong biodegradable na, Biodegradable. bamboo, So, hali sa nahiling ko, kasaba. sa kasaba. Oo. Kasi kung nakadepende talaga sa plastic, Oh. sa iling ko, inirasyon haloy, dahil talaga ma-perfect ang Talagang segregation. So ngunyan na 2025 na nag-celebrate kita kaning Zero Waste Month, talagang it's high time na ikampanya, baka usanakan mga arog sa itong mga environmental advocate, kundi pati ang gobyerno, o siguro imandato na avoid single-use plastics. Yes. Kaya nga baga, so sa mga arts, pinakamahalaga, refuse. Refuse. Yan. Oo. Bako sa ng reuse, recycle, kundi refuse. So dapat din na mag-manufacture. Yung nga. Di na mag-manufacture para dahil, lalo may ma-eleksyon na naman sus Mario Jose. Madakulo na naman an. Mga paradako lang naman ang mga tarpaulin. Saro pa yan. Okay. Iyo, saro pa yan. Saro pa yan ang mga kunyan, mga leader radiation. Dapat yan baga, pwede ang gibo na bag. Oo. Bag, katapos pwede mong baladang kiparoy. Yan, pwedeng balang ng paroy. Okay, di, ano tabi Sir Edwin sa Indo, sa Menro, anong mga recommendations nindo dyan sa mga barangay para, sabi, ma-perfect timing 9003? Ni Sir Mar, may pigpa-pilot akong suggestion sa Menro office. Pigka-oron ko sa LKF, si Marlon Longabilia, Oo. na sabi ko pa kunit daw din sa Anislag, Oo. Yan. kuliktahon mo na ang mga biodegradable, i-process mo na dyan sa imo. Lakay ng Lakay. kalikasan. Oo po, si Lakay. Kung sabi yun, so mga biodegradable, libuto niya sa barangay. Yes, Sir Mar. Pati sa mga, kabus na pwedeng Garo, pigi- i-process pigi- niya, puruto na niya. Garo pigay mo na si Marlon Bagata.
kunyan, garo pigdara na so ikipay niya pasiring sa mga barangay, dumana pigigiling baga sa basura. Iyon na, nagpo na ngo, aram ko, kauro na niya si Kapitan, na-buy out man so idea ni Kap, medyo bago baga. Siguro ngunyan, siguro masimana pigpa-finalize ninda ang mga proseso. Ang pagururo na. Papailutan ta dyan sa Anislag, sa relocation. Kansaro Siya nga na muna ang mag-process kang Kansaro- mga Magayon yan. biodegradable. kansaro nga ning aldaw, nagpo-programa ko alas 11, nag-PM sa ko, nag-text sa kuya si Sir Marlon. Ngaya panawagan man ngaya tabi Papamar. Kung si say mga dyan ang mga may bunot, teleponon sila ngaya, tadaron kung gilingon mi ngaya. Kokopit. Pero gigibo kami na na yan makuha kokopit. kayan, libre ngaya gabos. Basta ngaya, so giniling, may Oo. samuya naman. Siyempre. Di ba? Di ba? Imbis ngayon na niyaon din magbagang barag-barag yan na pwede bang i-restart ni namok. Tapos ang kumulakan yan, mapastidyo, susuruloon. Dahil na pagsuruloon, tayo po proseso. Saro Yan, yan na yun po. ehemplo kan inaapon niya tong circulatory economy. Yan. Na imbis na Yeah. waste ay bugtag sa landfill o kung ano pa suloon, yun ang pigigibo ng kokopit saka kung para sa carrier kang organic fertilizer Yan, oo. Tanganing ang moist content tadi, mamantinil. na mantinir ang moist content katapos pwede pang matanuman, pwedeng potting So, soil. magayon po yan na proseso. Opo. Ayan. Okay pa din? Pero alam po nindo, ini yung waste management ini talagang attitude ini. Minapo nini sa attitude, minapo nini sa puso ng tao. Bako na tururuan nini ba? Sabi mong muro, dapat bako sana magtuturo kundi hilayon ang sa dire. Takong minsan talagang puro sa ng tapok, Through away culture. true awiculture. Ay, ba? Dapat talaga, tama itong sabi ni Sir Edwin, gabos ngayon ng mga basura, nag-aagi sa kamuta. So, pag naon na sa kamuta, dapat ang gibunta, isaray ta. Di ba? Iba kung pagkaong gandulsi, Tapok. makiling sa wala to, left and right, tapos matapok na. Ay, pangyari. Ayo. Di ba? Kung minsan nga ni, duman sa kuya, mga nakakutsi, tarapok duman, Pipa shoot naman sa kudal pa din. pipa shoot duman sa kudal. Iyo baga, iyo ang medyo ano yan, yan talagang ano. So talagang ano pa din, ano, dapat ining 9003, holistic Yan. ang approach. Kaya nga ni baga, ang big ko kwenta gini, maging kapartner ang mga informal sectors. Maging kapartner. Na kita gabos ang stakeholders kang kapalibutan. Stakeholders kita. Ayun. Tsaka dapat siguro, Father, na mamatiin na yung ano baga, haloy ng kanta, haloy ng mga pahayag ang pumbakan na mapaipasa na kan year 2000 na 903 na mayroong pera sa basura. Yes. Kaya man, definitely. Mayroong pera sa basura. Imagine yung mga biodegradable, mag-ibo mong fertilizer, duwang bagay. Pwede mong ipabakal, pwede mong gamitin personal para sa imo mo na pagtanom ng mga healthy na mga pagkaon. Ibaga, malaw man dyan sa container gardening. Correct. Aha. Kaya dyan sa mga kwenta, sa mga harong, sa mga basura, sa mga compostable, ilog na sa masitira katapos pagbubugtakan kidaga. After 15 days ka, opera o 30 days, may magayunong ka ng fertilizer. Yan. Sir Edwin, anong very simple household na composting ang pwede mong i-recommendar? Simple man sa Sir Mar, mag-ibusin na kung bakong pit, tahon, Aha. na bala ang lanob, tigdurukot-dukot, mga 1 meter by 1 meter na kwadrado. Kada bisigwa sindang biodegradable na basura, ay kaagsa na duman. Ikagsa na. Very common. So, sa tupang practice, pabayaan lang nila dyan, sige lang kaag. So, sa ilarom kaan, nabubulok.
Iyo na ito ang pagtaga kuy-kuyo nila. May Abono na ito. pwedeng sa ano yan, sa pwedeng magkalot. Pwede man magtip o kalot. Kaya lang, maglinaw kitubig, Oh, yan sa ma-release yan kay ibang aksyon. may iba na mga yan, maski pa sabihin kang garo ang gibunta kan lasagna style, iyo mang girare, pag nilaw kitubig, mawara na so, no? Bako na mga ray. Pwede man kung walang mga bala, mga tamong na route na, bado, Oo. tukudon lang nila, ikwadrado, Hmm. pwede na ito, kaagdo man ang mga basura. So dapat naka-elevate pala ng sa daga. Yes, naka-elevate, at least. Naka-elevate sa daga. At least na So, mga daing daga, so mga nyaon sa syudad, daw sa plastic bag, sa balde, Oh, balde. duman, sa balde, Yeah, pwede. Kabalde. Takluban sana. takluban. Kaya tapos pagtaga nganin daing parong, pagtaga sumpiton ki kuday kang molasses, asukar na pwede bagaan. Luluwasan mo ka, PJ. Sa sentro, talaga, nahiling ko na, Father, Sir Mar, Oo. kuliktahon ang mga nabubulok. Kuliktahon. Alam ko, dulkot-dulkot sinda, wala na talagang lugar para gumibo kayo ng composting. Okay. Kaya kukuliktahon talaga yan. Pero sa maurihiwas pa man ang mga lugar, may yard pa man, Oo. pwede magibo. Yeah, may backyard, may backyard. ano, may natad, pwede ano. Pwede. Pero nahiling ko, Sir Mar, kuyan si Sir Glenn, Oho. sa Dapdap, Aba. nakagibo kay composting sa sentro ba kasinda? Oho. Ayan. Oh, yan na nga. baka yun nun. Kung nagibo kang dapdap, kaya perming number 1. Ganador. Kung baga, Hall of Famer na. Full of them. Hall of Famer na. Kaya pigdadayo na Sulit baga. ka na, okay na. Kung baga parang nasa ano man talaga, no? Nasa satuya man sana kung gusto talaga na makatabang kita para maging malinig ang palibot. Yeah. Bata, ngunyan po baga, basta sa nang itapok na yan, ang bultada sa tuwi, kan dinggi. Yan, dinggibo. Dinggi ba? Kaya ganito na nagkukayo dinggi, dinggi mo. Okay, so, yun ano. Basta ang itatambak, Sir Mar, so nabubulok sana. Natutunaw iyan, ang percentage kang retention, dito man sana yan. Iyo. Oo. Kaya lang, namong problema sinda, wala niya kami lugar na dakula. Ikakaran, pati sa mga plastic. Okay. Sarong simana sana, paano yan na composting facility to? Iyo So, iyan sa parte, ang kan mga biodegradable, di ba? Yes, Mag-compost kita. Now, so mga ano yan, recyclables. Di ba? So recyclable, may nakukuha? May nagkukuha ka na di. May nakukuha, Sir Mar. Actually, sa barangay ngayon, may nagkuproseso ka yan. Sa Dapdap, taka dyan sa, Piñaranda, pagkuproseso nindi. Parang Opo. kung bakong recycling, upcycling pa din. Yeah, upcycling, Upcycling. tapos reprocessing, or kaya mahalagahon po yan. Pero ang masarap pa, yan, sa mga home wastes. How about sa industrial? How about sa mall waste? Ayan, yung How about sa mga market waste? electronic waste. How about sa mga industrial waste? Sarap pa yan, pala. Medyo durudakula yan. Saka kung minsan ang mga salog talagang raraot na po dahil sa industrial waste. Okay, so, Saka yun na. igwa pang sarap pang waste, hospital waste. Hospital waste. At least, ikaw mga nagkukunya ka, may nagmamanage ka yan. Pigkukuha Sabo, yan. may nakukuha man ka. Bako manig yung pigya proseso, pero pagkakuha ka, nagdididara yan sa may something, pampangkay ata eh. May facility na nagigibo talaga yan. Na talagang in hospital and then industrial waste, talagang special na kuyan yan, asikason. Iyan. Pero Ibang talagang- management kaya na. Iyo po. Pero ang talagang pinoproblema ito yung household waste. Iyo yan ang grabe. Hindi talagang grabe. And yan Yan nga ang mas dakol. yan nga ni, naging testigo ang Ligaspi.
na kan binaha-baha kita diyan sa may party kan Oroset, na discover na anak kabarapalan so mga basura. Oo. No. Ayan. Bakong nasibot si Mayor Pido tapos o DPWH na magbakho nganing malinig. As in, yun medyo maali ito. Medyo nagbaha man pero bako naar kasing kaitaas kang nangyari kang inot. Di ba? So nasa sa tuwa man talaga sa Sir Edwin adi. Nasa ano talaga, Sir Mar, sa pag-appreciate kang tamang pagsunod sa pag-dispose, pag-segregate, pagpakaray kang basura. Mhm. Actually, ito talaga dapat din ang duunan. Bako lang po sa climate change, Sir Mar, sa pag-ururong kang climate change. Oo. Ini nang sa iling ko, pag-abot ti panahon, ang pagkaon ng dakulao na masasacrifice na digdi pag dahil ta pinakaray ang pagtapo kang basura. Iyo. Oo. Tagabus yan, madaralagan sa dagat. Correct. Aha. Oo. Ang pagkaon sa pagkakadaklan, yaon sa dagat. Mhm. O So, paano na mga sira, kung sukusido? Hmm. Plastic ang namit. Krudo ang namit. Paano na kita ka? Ayan ang kunya na no. Yung kaya kusido nakulo yan. na po ngunyan ki mga hilang upper respiratory katapos sa digestive system. Mhm. Yan. O di, kunya talaga no. Yung zero waste is good for the environment and good for the health. Kaya Yes. bago sa ng climate change, ang simbag sa climate change is lifestyle change. Lifestyle change. Ayan. Mhm. Okay, di. Iyan ang mga kunyan-kunyan. Talagang challenge sining dakula patabi Sir Edwin, ano? After 24 years kan passage kang 9003, kadakol na local government na nag-adapt, including barangay, pero talagang data na perfect. Pero sa Sa ibang nasyon segregation. po baga, igwasindang waste to energy, katapos igwapusin water treatment facility na duman nga narumduman ko duman sa Paris, garong suka itong mga panahon, mga 40 years ago, Oo. na pwede ka mag-inom Sa salog. sa gripo. Sa gripo. Oo. Ngunyan day na. Ngunyanday na. Kaya saruan sa mga dahilan, kumbaga niya, dakulo na single-use plastic. Pero ikaw mo ko na paagi na imbis na may single-use plastic ang gamiton tayo, ito pa ba ang mga tumbler? Magdara. Magdara. And Pwede po mag-refill. baga. Ayan, magdara kayo tapos mag-refill. Yung problema ng mga pwede minsan, pag may triponan mga sa gobyerno, ayun ang painom. Yung nga na eh. Dapat yan do, yung mga buko, yun sa dapat irinomon ta. Pagkatapos iguana garong yan, I think iguana ngon yan Sir Edwin na biodegradable na mga plastic cups. Igwa na ako nahiling, Sir Mar, yun na nga nito sa bamboo. Bamboo. Pigirin po nila ng straw, cup, Aha. yung mga food pack. Yan, tamas madali na matunaw. Kuyan, sa Vietnam, kuya na yan. Sa Vietnam, saka sa Korea, I think, Pigagamit na. iyo. Pigamit na. Yan. So talagang kunyang pa kita. Rayuon pa kita. Rayuon. Pero kaya man ko tanaan na garastusan ta. Garo makwartahon ang gobyerno. Siya ng panao. Makwartahon po ang gobyerno. Nakulon mga confidence nga ni na kung ini baga garamiton ini sa mga facility iyan. Iyan. Iyan ang sabi mo mga nag-observar. Kaya nag-fade in 9003 para ma-implement to the fullest because apera sa kulang ning kamalayan sa iba tapos day nag-action nin tama kulang sa pasilidad buda sa mga kagamitan. Dako sa Yes, pasilidad sa pagpa-implementar. Sa implementasyon. Day pwedeng kunyan kung pwede siya pakiurunan ta sa nangaya. Diba? Day na pipinaran tara mo sa ibang nasyon pag nagtapo ka kan talagang may madadali ka. Pagbalik sa Pilipinas sa Pinoy balik sa dating ugali.
Nga tadoan, BSDU. BSDO. Okay. Sir Edwin, ano pa paan maidudugang mo na insight o informasyon para sa mga kababayan ta dito sa celebration to kang Zero Waste Month? So ako Sir Mark, pagkaoron ko sa talaga sa mga residente na magpuon sa puso ta, ang basura sa harong, mag-ibo na kita kay segregation. So nabubulok, so recyclable, tapos so residual. Punan ta na dyan. Siguro, kung dahil tawa po yun ipagtarabangan, kita na nainot na, mga medyo kurang-kurang na, doon na na digdi sa mga sunod na irasyon, sa mga aki. Pagpasunod doon ta na kang tamang pagtapok ng basura, talagang, alam mo, baka crisis na ang abutan ta kayo sa pagsabasura pag dahil ta na perfect. No. Magkaka-crisis kita sa waste. Iyo. Sa tubig, pagkaon, basta ang environment ang tinatamaan talaga kayo ni. Ayun. So, dito na paghalato na robot ang mamurot kang basura. Kaya inailing ako sa ibang lugar. Robot na Sir Mark. Robot na ang nagkukuha ng basura. May mga sensor. O, kung ano ang pigpupurot na basura. Kaso dahil tayong kaya. Yes. So, ang pakiuron tayo din, values, orientation, values formation, sabi nga ni Father. Kaya, minsan nga ni Father, nadadangog ko sa mga humili kang sa tuyang mga kapadian. Basura na minsan ang bigsisingit. Sabi ko na tayo ni. Pati sa Padre Lugod. Hindi, araw mo paano? May iba magitang kababayan na masimba, so basura, iwalat sa simbahan. Iwalat. Ang paba, pero baga abiso, mas gidig ni St. Rafael, igo na tabing basuran ngaya dyan ngaya ikagri, iwalat sa tukawan. That is one way of, sabi nga ni kaya ni, educating our citizenry. Pero tama itong sabi ni Father, saka Sir Edwin, na aki pa sa naturuan ta na. Ibaga, sa ngayon man po, baga, magayon, igwa mo ang klase kan, ganong igwang subject kan sa eskwelahan. Wala na so good manners and right conduct. Oo. Saka, pero, kaya nun tayo ng bilog, siguro mas magayon kayo ni tagang hilungon tang na komprehensibo ang approach ta igdi. Ta, ining number one na kaiwal ta igdi o, ini yung disposal, waste, throw-away culture. Ini po ang talaga number one na problema tayo di. Throw-away culture. Basta hindi mo na kayo po, ang tapok ka. Tapok na. Ayan. Minapo na sa basura, then later on, sa mga tao na. Disposable. Dispose mo na ang magurang mo. Saday mo na kayo po. Ayan. Di ba sa states baga, ngayon sa mga home for the aged, di-dispose na. Kaya tapos, pero may mga practices man po na nailing ko sa mga iba-ibang facilities kan gobyerno. For example, sa mga naobserbaran ko magayuno na practice, ini po bang Legazpi City, kay Dr. Manny, Manny Estipona. Igwa na siya dyan na biogas digester. Kaya tapos igwa na siya na facility siya dyan para sa organic biofertilizer. So dyan sa kunyan sa slaughterhouse. Yes, slaughterhouse. May may biogas. Tapos igwa pa ning liquid fertilizer. Yan. Tapos sumanga balukag baga kan urig buda kan baka. Siniba pa na pigkakatay dyan. Pwede pa ang pangpakuyan sa mga pangpabuaghag sa daga. Sa daga. Parang evaporator. So, kung magkano talaga, dakulo na pwedeng gamitan kang mga basura tabi, Sir Edwin, Kada akong Sir Mark pwedeng gamitan. Kung Actually, ini mga botelya, pwedeng gamiton na yan. Wala pa kita kang processing. Yung buti. So, saro pa yan, mga buti.
mga button, napigaramit. Iyo, no. So nakatambak lang yan sa sarong lugar, samo nakatambak na naghahalat kung paano i-process. Ayan. Mare kung dumang ka sa pido, ta igwa duman na ano yan, crusher ka yan. Tapos sisalak Iyo ninda po. sa buda sa tabako igwa kan, sisalak ninda sa paggibok kay mga bricks. Oh, saro yan na. Oh, so mga buti baga na dahil mapigbabakal. Mga buting dahil mapigbabakal. Kiko niyan dito, gigilin niya dito. Pagkatapos sabay pag naggibo ng hollow blocks, buda itong ano yan, so mga bricks. Kaya mailing mo pagkabanggi, pag nagkurigda ka duman sa lanob mo, nagkikintab. O na, mamito nun. May mga nagkurkintab na buti. Ayun, no? At least, sabi nga ni Kayan, imbis na mapaduman pa sa sanitary landfill o maduman sa mga dam sites na pigbawal na nga naman, pigpasarado na, taan landfill na papano man tulos. So, ining zero waste campaign ni talagang very important din ni Father. Ano eh? Saka Very zero important. waste na yan, bako sa natin, kundi pati sa nagpapakaman ozone layer, Yan. Oo. saro pa yan, carbon, kaya na kayo pa makaiwa ka talagang carbon sequestration. Iya. Kaya dapat comprehensive po ini bako sa ng zero waste management, kundi how do we circulate ang waste into usable ko yan. Para kan, sabi tangan fertilizer, biofertilizer. Pwede man na i-recycle, pwede mong gamitin ng ano sabi mong pigigibong bricks. Oh. Pwede yan. Kadakol pang pwede magamit. Creativity sa nang kulang. Opo, ayun. Sir Edwin, Mar. dyan sa Daraga, kumusta ang mga kababayan ta sa pagsulo ng basura? Napundo na? Sa iling ko, Sir Mar, medyo nabawas-bawasan. So, ang sulo kay basura, tigkukurulik tama niya daw, bako segregated. Aha. So, dito talaga yan big encourage na surulo. Iyo, talagang bako yan tama. Bako magayo na practice. Grabe ang piktukan. Ayan. So, dapat pala no born Daraga. Dapat pala no born Albay. Pero Ay man, Sir Mar, na napag-adalan ko diyan sa Satuya sa pag-manage kayo ng basura. Tasa kumbaga so biodegradable. Opo. Mga agricultural products yan. Okay. Naobserbahan ko, Sir Mar, ang basura nagdadakol sa mga gulay, prutas, ano pa, taang GMP location, yun ang tindahan tabakan mga prutas, gulay, Opo. naka-expose siya sa extreme weather. Madali yun mag-route. Iyo, ano? Ili nga po ang mga gulayan ta. Kung susunod dun po ang practice kan sa samuyang pag-adal sa agriculture, at least ang lugar na yan, may taklob, mababa ang temperature, mga 18 to 22. Nga kung minsan baga nahiling mo, ang tindahan ta, minsan sa gilid kalsada, nasa saldarang kialdaw, madali siyang magkararaut. Iyo. Oo. Kaya ang nangyayari, imbis ma-prolong sa shelf life, kaya na napakinabangan, ang dalagan sa basurahan. Correct. O, tama ka dyan. So siguro, pangapudan ko man sa mga LGU ta na kunan ta na, napakarayon ang mga agri-products sa mga bagsakan baga. Yan. Nailing mo ko dyan pa sa salog, sa tinampo, dyan pa nagtitirinda. Iyo baga. So kapingani, 1 in 1. Oo. So, cellphone, may touchscreen. Ako kadto pa, ang kaparatinda ang mga farmer ta, sa salog man giraray. Ganyan kumagat. Ano, di ba? Magkwad pang maray. Iapinan sako, pagkatapos ang taklob niya sa atop niya, trapal. Trapal. Mainit ba kaya, Sir Mar? Iyo. Kaya tama itong sabi mo. Dako lang na reklamo, nalulugi ngayon tulos kami, nagkaralapa na. Yan. Ano ba Matag. para lapa? Pag nasalda na ng daw, nagkakasan ni scald. Yan. So, minaiba ang kolor. Correct. O, dahil nababakalon. Dawa nga ni ang buko. Yan, buko, Sir Mar.
So siguro magpakaray naman ang mga LGU kang mga agri-products natin kung minsan yaon sa nasa gilid, pakahira ko man. Dapat garo gibuan talaga kisarang pasilidad na tiripunan duman gabos. Duman ka boss, at least malipot. Malipot. Bugtakan kay chiller. Oho. Aning Aloy maraot ang gulay. Correct. Siguro talaga, mas magayon, bako sa na yan, na kundi talagang, for example, nahilin ko po inuduman sa Buludgan, Japan, na ang kooperatiba amin na may mga integrator sinda, ang mga Yes. parauma, may mga integrator po talaga, kaya tapos, pikik ko na rin sa uma, duman na pipak, Oho. kaya tapos nilaog na din na sa so refrigerated trucks. Oho. Kaya magayon yes. ang post-harvest handling duman. Yeah, day na matinda sa palengke so kunyan so farmer. Kaya kung pero karkulokos pag ilin ko kan kayang-kayang gibuon daigdi. Aya. Kung Kaya. ang mga resources ta sana gamiton sa tama. Sa tama. Tama, Hindi, tama. ang nangyayari po baga, very good man, very creative man kuminsan sa tuya mga gobernantes. Mga kwenta. Matibay yung mag-recycle kan budget. Matibay yung mag-recycle. Re-recycle na. Bigre-recycle na ngayon. Re-realign. Kaya tapos, ang mo dyan ang realignment. Oh. Reuse. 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 Oh. Reuse. Kaya, Sala so gamit kang reuse. iba man kan gamit kan waste management na ini. Oh. Iba man pagkagamitan. So dapat pala ba kung zero waste kundi zero fund. Mala. Ito sa mga pundo baga sa kuyan sa health, sa education, pig realign. Okay, o di. So, lalo mo yan, Sir Mar, summer baga. Oo. Ayan, ma-observe mo yan duman sa mo. Paingurag man mga gulay, madali yun magka-ruluyos. Iyo. Totoo yan. Mas nga ni kayo di sa Ligaspi Market iyo man Kaya, bago may mga atop na yan, kundi talagang mainit. So lalo itong sukainitan baga. So may Yes, ang recommended kasi sa Sir Mar, malipot, dapat mga 18 degrees to 20. Iyan ang tama. Tanganing ma-preserve, Oo. mapaloy. Ma-preserve. Ayan. Kaya sana ma-institute naman dyan sa mga sakdan na talaga magkulikta kan mga tapok ng kuya na yan. Yung mga compostable po bagayan. Pwede pong gibuon na FPJ, fermented plant juice. Ini mga Ang dalagan kang father sa buho, dumana sa facility. Tapi ko kolekta yan kang kunyan, kan LGU talaga. Yes. Yan na mga ati, ang mga ano yan, mga halis sa gugulayon. kaya magayon nun ang kuya nindo sa Minro na saro sa mga magayon nun na template ini sa mga iba-ibang LGU. Kaya tapos at least naaraman kung medyo maray ang practice kaya yung waste management na sa Puduran, kaya tapos sa tobacco, tobacco, kaya tapos pigo po na naman iglibagay sa Legaspi na may kwensin ng granulator, kaya tapos mga plastic ko yan. Pero siyempre, kulang pa. Pero magayon na, at least may mga practices na. Dahil ko po aram sa iba-iba pang munisipyo. Pag-abot sa daraga, ang the best man dyan, ang kunyan, organic fertilizer. Yan. Kamusta tabi, Sir Edwin, ang mga kababayan ta dyan, nainggan nyo na magtanong? Actually, dako na Sir Mar na backyard, mga itong guro garden. Ano yan? Libre man ginaray? Continuous kitang nagtatao kang mga compost. Libre man ginaray yung compost? Libre? Libre po kinaray. Ayo, libre man ginaray. Magayon nun, bakusan na sa backyard, suda yung backyard, dawa sa container, Pwede ba nga isa sako? sa sako, Usong-usong sa nga lumang ng sack refrigerator, yung sack gardening. Usong-usong ang sak. Kundi, ugarin, problema yan, sack na yan, kung sackworm.
Sa mga noring paano mo nga marama na hinugnan sa imong langka? Ang marama mo nga hinugnan langka mo pag wala na. Tinawag na. Sakworm. Tinawag na. Pero sa totoo lang po, pero nakulong po ba kita mga plantitos, plantitas? Sina, bako sa nang burak ang ipagtaranom ta, kundi hindi po mga vegetables. Yes. Okay. Okay, Sir Edwin, baka mo may dagdag ka pang gustong ipahig sa mga kababayan ta bago may kabitawan. Tapos Apo. ma-commercial man kita. Go ahead po, tabi. So, salamat doon po, Sir Mar, Father Momoy, long time no hearing. Yung ano Kaya, digdi sa mo sa daraga, in-encourage ko kung dahil doon kayang i-process ang mga biodegradable material. Sipunon, segregate, kaya niya na i-process. Ibabalik niya sa Indo, compost na, fertilizer na, gamito nindo. Niyo. Kaya, yan magayon dahil na sa paghalo, base. oo, dahil na paghalo sa mga residual. Tamagastos po sa munisipyo. Naubusan kitang kwarta pambayad sa landfill. Iyo ba? Iyo ba? Dahil nakakalangkaw susildo kang mga segregator, naubusan pondo sa pagbayad sa landfill. Landfill. Magapat po, Sir Mar, ang sarong gulay, big babayadan din dyan kung kasabay. Mga 5 gayo per kilo. Ayo, 5 Sa per kilo. residual. 5 per kilo ang residual eh. Yung Kung i-process ta, subuko baga, subalat kang buko, Oo. sobra sa 2 kilo yan. Iyo. Dahil na ipagsabay sa mga residual. Niya. Sa kaya may yan i-process. I-proseso dyan. Lalo Yeah, itong proseso na. mga balat kibatag, ito bagang mga sa ubod kinyog, Yan. ito magabato ng sirmar. Iyo. Yung kaya gastos pa yan ng munisipyo. Correct. Dahil na nito ipagalo sa plastic, papaprosesyon tayo yan. Iyo. Ibabalik mo sa Indo, libre. Libre. Ayun. Pero nga ano po ba sa mga eco-aid? Diba kung medyo ma-orient na diet ini mga eco-aid na talagang sinan magtiripong kaan katapos kamo man magkorolekta katapos kamo Yun po, mag-process then bultada. Pagpaabot ko na yan, Father kay Mayor, na ipapapot mo itangan i-remind kiraray kang mga GOP sa koleksyon, kang basura. Saka ini pong kuyan ngayon mo sana po sa mga tupad tibaad kung pwedeng mapagluway-luwayan na imbis magpara kung sana sa tinampo alagad tibaad kung pwede na makapagtaranom o kung ano bako sa ng puro linig. Iyo po, Father. Okay. Sir Edwin, salamat po tabi nice Sir Mar. having you sa program. Ayan, dakulang bagay po ini na presensya mo. At least na edukar ka sa mga kababayan tayo sinanong mga dapat nagiribuhon balo diyan sa residual. Saka Imbitahan ko saludo po, kami Sir sa Mar, imo pala- sa Minro Kandarga. Sir Father. Aba. Imbitahan ko po, Sir Mar, at siya na hapon, yaon ako dyan sa Anislan. Okay. Sa mga coco farmer, i-restro ni Paring Marlon, pro LKF. Ayan. Tanganing sa mga coco farmer ta mai-restro. Sa ang objective ni digdi, ma-recognize inda Okay. na matawanan man kang nida kay project Yan. para sa coco farmers. Iyo, tabata Sa sailing ko, ang nakarestro sa nagayad na dakol, mga para basketball. Igwa kitang dakulang project. Bata sa sports. Bata nga ni, kunyan nga ni, gusto ko yan na makaoron talaga so PCA, ngunyan ko ta, kundi, pa Manila pala, next week na sana. Oh, tibaad Ito lamang. sindang massive coconut planting and replanting. Diba? Yan, Yung target nagayad bagang 100 million trees by 2028. Yes. Ikiling ko sa record, garo, dahil pa nga kita naka 1/4. Bigtabangan mo na Sir Mar ni Marlon, pro da LKF. Volunteer in epigay mo men. Iyo po. Soro Sabado. Dakulao na Kaya bagay sa gusto po yan. man na barangay na mapapaliwanagan kan mga programa, pwede man magsurat kay Marlon sa LKF. Samado man kami. Wala, libre yan po, Sir Bat. Yan. Iyan pati ba kumanan yan sa mga may tanong garang nyog? Basta nasa industriya tanong ka kinyog. magnyog. Yan, magnyog. Maski farmer, Oo. Basta na-involve Mga ka farm dyan, workers? involved ka dyan Farm sa workers? industriya.
Ta kumisan nga ni so mga daingnyog pakabagyo iyon ang naglulukad. Pareho tama ito pa. Ngayon ito tagsadiri. Kaya, pero sa totoo lang, ini pong sa mga cocoa farmers, grabe ang potential kayo na yung pigapunta po bagang regenerative economy or circular economy. Pigo para rulukan siya na. Oo. In fact, pwede aning pigo para tapok na paparatapok siya ng kuyan kan buko juice. Pwedeng gamiton. Kaya tapos ini pong bagol, pwedeng gamiton. Ang talagang Kokopit. magpon sa bunot, sa bagol, sa sabaw, buda so laman. Pagkapos. Kaya tapos dawa nga na itong sapal, pwedeng gibuho na meatloaf, pwedeng gibuho na hotdog, pwedeng gibuho na Nutriban. Correct. Nakulong po ka pwede magkagiribo. Yun po. So, Kaya salamat po naman po, magpunit po kita giraray. Sir Mar. Apo, okay. Salamat Sir Edwin. Thank you very Okay much. po. Mabuhay ka! Regards na lang kay Sir Marlon. Sir Mar. Thank you very much. Apo, thank you very Okay. much. Mga tugang Sir Edwin Ribangco sa tuya pong diyan, focal person diyan sa Menro sa Daraga, pag-arabot po sa biodegradable. Tapos consultant naman yan duman sa Laudato Si Farm. Farm consultant, di pa rin? Yes po. Laudato Si. Laudato Si Farm. Okay? So, mga tugang, Father, taod-taod lang po, mabalik kami sa tuya pong mga dagdag pang mga impormasyon, napasin sumada. Oras na to alas 10:39 na po. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado, piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga
mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo, mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kito, digdi sa puso ko, Manaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang nalinibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Diday ko, diday ko, diday ko, Sa albay, sa tuyang, bistuhon na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagbakulog siya sa probinsyang Albay, ngunya sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Diday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yan si Diday ko. Come to the metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever
Mga tukang balik po kami ni Padre Momoy sa programa Boses Kang Kapalibutan. Yan, ngunyan pong aldaw na nin Sabado. And padagos ang City Engineering Office palan ngunyan, ha? Sa paglinig kan mga kanal. O niya, on sinda dyan sa Proxize kan Baryada, asin Orosite Release Road. Pangyari, may mga water lilibo na mga plastic. Ayan, pig supervise mismo ni Mayor Pido Galvin. Talagang ano? Yun talaga. Talagang matindi ang sistema. So tabi ni Kung Pido, dapat nga proper discipline and proper waste disposal. Ang kaipuhan. Yun man talaga. No? Yun man ang gadbaga. Yun man talaga ang kaipuhan. Takunda yung disiplina. Hindi kita kumbaga parang digdi sa pigtema ta digdi na zero waste month, dapat maging parte kita kan solusyon. Yes. Bakong parte kang problema. Bakong sige sa reklamo, pag may problema na, reklamo ta na sa gobyerno, pero kailangan sa may gibo. Diba? Magkunyan. Yun man. Kato baga, sabi ka ni Engineer Ibo kaito na, so mga kanal igdi, pighararungan. Iyo yan. Yan ang naging problema ta. Kaya, bata nga ning nasa na kita, nasa below sea level na. So, I think, yun man ang saro siguro na adalan digdi kang sila. Below sea level na kita, katapos ang dagat pang yan, sige langkaw. Sige ang langkaw ta, ibo, so mga isno pag sa north. Nagtunaw na. Yan. Kaya, pakarayon tapo ang sa tong pagataman sa Mother Earth na mabawas na din magpara init kang kinaaban, yung mga fossil fuel, saka yung mga apod kani, carbon footprints na bawasan tagaro. At least makakontribu lamang kita. Pero this time, ngunyan pong Enero, sana bako lang ngunyan na Enero ta practice na magparalinig kita. Sa buhay ta na po yan, na maging parte na kan oral daw tang pagbuhay na magsegregar ng basura, and then mag-refuse, mag-reuse, mag-recycle, mag-upcycle, di ba? Mag-replant, mag-replenish, tangani po na may ang mga resources ta. So mga mapurtiran ta. So duman sa mga extraction, medyo ma-regulate. Bawasan ang kunyan, ungrade. Bako sa nang kay Puan Daigdi, Green Philippines bakong grid. Green Philippines. Green Philippines ang kay Puan. Green Philippines. Yung talaga ang dapat ngunyan. O tarang po nindo, kita man sa namin nasa parkan mga pangyayari sa tuya. Totoo na kay puntang umabante, kay puntang mag-asenso ngaya ang may industrialisasyon o kaya modernisasyon, pero dapat ibalansi ta. Yan. Daing naapugan. Di sa tuyang balibot. So, daw ko magkaigwa man kita ki budget for, bako sa ng budget for peace, kundi budget for the environment. Katapos ang budget naan, talagang gamiton. Saka ining pigsasabi tang flood control, talagang control. Talagang tultol na paagi. Karkulo ko, gabos man, mga matibayon magan sa tuya mga kongresista, mga matibayon. Pero ang problema ta ugaring implementation. Iyo, diyan kita na uula. Dakulong kita mga magagayon na lay. Dabaan na dakulong. Sayang ani tada ita naka-istorya nganyan si busy garo si Madam Senator Loren Ligarda. Saro siya sa nagbusol kaya na RA 9003. Yes. Siya ang nagsulong kayan, mga tuwag na maipasar po yan. Kaya nga rin po baga nagkaigwang Green Philippines. Green Philippines. Planting. Ngani na sabi baga, magkaigwa ning pag-aktibar kita gabos na mga namamanuan para dyan sa ecological solid waste management. Kaya ba naman yan siyempre ang kakibat kayan ang kibat po kay bakayan ang inapo natong mga pagpapakarhay kan kung sa bagay
climate change, kaya ba dyan ang climate change, kaya ba naman dyan ang bakusan ng waste management, kundi talagang mahalaga magkaiwa po ko talagang green economy. Yan. Magkakoronektar yan pa rin, no? Magkakoronektar yan. Konektado yan eh. Kaya siguro sa mga masunod na bulan, gusto ming tiripunon itong mga Laudato Si advocates. Yan. Mga Laudato Si advocates. Ta ining inspirasyon na ini ni Pope, ining encyclical na ini, pakuusan na po sa environment. Lalong-lalo na sa lalong-lalo na po sa politika, sa green economy. Na ang gusto sabihin po kayo ng green economy, na mag-invest kita para sa environment. Katapos hanapon taan, bakusan ng greed, bakusan ng profit. Kundi talagang hanapon ta po ang karahayan. Kaya po sa permipig sabi ni Pope, magkaiga ayusun ta ang sa tuyang common home. Iyon. Opo. Ayun. Puwerte man ining jacket ni Jerome na tinaw sa kuya kang Pasko. Nag-init na sa pagmati ko. Uminit na sa pagmati ko. Kasi magulilipot ako pag lockdown. Di ba? Saka, nag-iinit pa ng topic ta. Nagpaparainit ang panahon. Ayan. So, yun po, nag-challenge ini sa tuya. Sabi nga, zero waste mo tayo. This is challenge ini para po mga tugang sa pigapod niya to na solusyon para sa problema ta sa basura. Sarong, turuan ta, mga aki, kung paano ang tamang pagtapon ng basura. And then, turuan ta na ay magparasayang ng resources ta nga ni po na pagdarakulaan ninda, sinda magsaralida di sa medyo nagkukulang niya ng mga kaedad mi. Anyway, pasirin na kita duman, ang mawawalat ang planet sa inda. Oo, sa indo na sana. Sa inda ang future. Kung raratak mo nang ngunin ang future? Ining environment, ining nagkwenta mo niyan, pero sinublian taman sa nini sa tuya mga kaakian, mga kaya kinakaipuan ang pinaka-involved talaga digdi. Ang mga kakian, ang mga hobbies. Yan, okay. O, paano mga kapatid? Father, mayroon na tayong 7 minutes bago kita ma-declare na illegal. Uto na si Kuya Mike, nasirip ko na. In the name of Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Father, we praise and thank you for the gift of life, for the gift of faith, for the gift of creation. We praise and thank you for sending us the Holy Spirit to inspire us so that we can really perspire for the environment. We praise and thank you for sending us the Holy Spirit to sustain us in our stewardship of creation. Kaya Panginoon, hinihingi po namin sa iyo ang tulong mo, ang biyaya mo, na mapangalagaan namin ang iyong creation ng buong nilalang. Ang lahat pong ito ay hinihingi namin sa ngalan ni Kristo, naming Panginoon. Amen. Ayan, hello kay Mark J. Sanchez, dyan sa San Agustin sa Libon, sa SJ Farm. Good morning, Sir Mar and Father Momoy. Siringman si Rosa Betis. Good morning, Sir Mar, Father Momoy. Babati, Heaven's Friend, Agarwood Tea and Plants, Bitano, Legazpi City from Malate, Manila. Asin sa kabos po nagantabay sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, sa DCGB Live, apasin siyempre sa sabentunan ng kilo sa pilang ka mga radyo. Kami po ang sa mga naging kaibanan. Padre Momoy Borromeo. Ako man po si Mardela Daing Iba. Ano po ako sa bagon ni Sir Edwin Ribangcos, nakasabay ta. Asin sa bilog na tropa. Thank you. Hanggang sa Sabado po. Karoon pang edisyon kan programang Boses Kang Kapalibutan. Bye-bye! Sa indung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indung pagantabay. Realize true comfort and relaxation at seminars and conferences. Dorotea